Vesti. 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 Kvöldmatur. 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 Hált. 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 Flugvöllur. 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 Heil. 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 Ytri. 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 Athuga. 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 Mála. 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 Sjúklingur. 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 Rólegur. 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 Vestu. Vestu. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hált. Hált. Flugvöllur. Flugvöllur. Heil. Heil. Ytri. Ytri. Athuga. Athuga. Mála. Mála. Sjúklingur. Sjúklingur. Rólegur. Rólegur. Breiður. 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 Skýrsla. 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 Brána. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Aðskilja. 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 Árstíð. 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 Bjarla. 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 Pita. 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 Demantur. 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 Breiður. Breiður. Skýstla. Skýstla. Brána. Brána. Fjársjóður. Fjársjóður. Aðskilja. Aðskilja. Árstíð. Árstíð. Bjarla. Bjarla. Bíta. Bíta. Demantur. Demantur. Berg. Berg. Spilla. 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 Bagari. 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 Þakka. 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 Dómi. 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 Gröf. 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 Mannfjöldi. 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 Efni. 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 Pennavinur. Pennavinur.
Pennavinur. Pennavinur. Álfur. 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 Skin. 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 Spilla. Spilla. Bakari. Bakari. Þakka. Þakka. Dómi. Dómi. Gröf. Gröf. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Efni. Efni. Pennavinur. Pennavinur. Álfur. Álfur. Skin. Skin. Skófur. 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 Belti. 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 Postkort. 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 Vetur. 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 Milljónir. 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 Gler. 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 Flytjanlegur. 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 Endurnotkun. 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 Fara. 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 Handrit. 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 Skófur. Skófur. Belti. Belti. Póstkort.
Póstkort. Vetur. Vetur. Milljónir. Milljónir. Gler. Gler. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Endurnotkun. Endurnotkun. Fara. Fara. Handrit. Handrit. Stigi. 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 Jarðskjálfti. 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 Flug. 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 Fullkomin. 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 Segura. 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 Sérstniðin. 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 Herra. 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 Keðja. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Erlendis. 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 Stigi. Stigi. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Flug. Flug. Fullkomin. Fullkomin. Segura. Segura. Sérstniðin. Sérstniðin. Herra. Herra. Keðja. Keðja. Nú þegar. Nú þegar. Erlendis. Erlendis.
Hringrás. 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 Tapa. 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 Olusk. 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 Gangstétt. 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 Bleikur. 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 Flucht. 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 Trua. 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 Gleðinlegur. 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 Borgarstjóri. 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 Myndarlegur. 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 Hringrás. Hringrás. Tapa. Tapa. Olusk. Olusk. Gangstétt. Gangstétt. Bleikur. Bleikur. Fljótt. Fljótt. Trúa. Trúa. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Myndarlegur. Myndarlegur. Skipun. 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 Ski. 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 Telja. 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 Mið. Mið. Mið.
Mið. Saga. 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 Vestur. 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 Fylgja. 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 Orsök. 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 Ljúga. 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 Byrðast. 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 Skipun. Skipun. Ský. Ský. Telja. Telja. Mið. Mið. Saga. Saga. Vestur. Vestur. Fylgja. Fylgja. Orsök. Orsök. Ljúga. Ljúga. Byrðast. Byrðast. Fortjald. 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 Lána. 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 Strand. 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 Uppspretta. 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 Kera. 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 Átak. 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 Skemmtun. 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 Silfur. Silfur.
Silver. Silver. Motmæla. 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 Munur. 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 Fortjald. Fortjald. Lána. Lána. Strand. Strand. Uppspretta. Uppspretta. Keira. Keira. Átak. Átak. Skemmtun. Skemmtun. Silfur. Silfur. Mótmæla. Mótmæla. Munur. Munur. Tól. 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 Formi. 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 Ennþá. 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 Byðja. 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 Sannarlega. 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 Ryðja. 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 Vináttu. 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 Cross. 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 Útlendingur. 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 Átt. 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 Tól. Tól. Formi. Formi. Ennþá.
Ennþá. Byðja. Byðja. Sannarlega. Sannarlega. Ryðja. Ryðja. Vináttu. Vináttu. Kross. Kross. Útlendingur. Útlendingur. Átt. Átt. Borð. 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 Hlut. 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 Sjó. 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 Elskaðir. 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 Jarða. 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 Heila. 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 Almennt. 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 Búast. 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 Núverandi. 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 Skrýmsli. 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 Borð. Borð. Hlut. Hlut. Sjó. Sjó. Elskaðir. Elskaðir. Jarða. Jarða. Heila. Heila. Almennt. Almennt. Búast. Búast. Núverandi. Núverandi. Skrýmsli. Skrýmsli.
Heimurinn. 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 Trommur. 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 Nema. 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 Tevja. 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 Rust. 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 Mæla. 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 Veski. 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 Vekkur. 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 Setningu. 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 Öfund. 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 Heimurinn. Heimurinn. Trommur. Trommur. Nema. Nema. Tefja. Tefja. Rust. Rust. Mæla. Mæla. Veski. Veski. Vekkur. Vekkur. Setningu. Setningu. Öfund. Öfund. Venta. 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 Vöxtur. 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 Stela. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Síðan. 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 Halda. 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 Menning. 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 Grínisti. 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 Svæði. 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 Meiða. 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 Venta. Venta. Vöxtur. Vöxtur. Stela. Stela. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Síðan. Síðan. Halda. Halda. Menning. Menning. Grínisti. Grínisti. Svæði. Svæði. Meiða. Meiða. Sjálfstæði. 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 Draugur. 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 Bókasafn. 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 Turn. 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 Skoðun. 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 Eyðileggja. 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 Gjöf. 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 Ómögulegt. Ómögulegt.
Ómögulegt. Ómögulegt. Heppni. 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 Vísindaleg. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Draugur. Draugur. Bókasafn. Bókasafn. Turn. Turn. Skoðun. Skoðun. Eyðileggja. Eyðileggja. Gjöf. Gjöf. Ómögulegt. Ómögulegt. Heppni. Heppni. Vísindaleg. Vísindaleg. Strax. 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 Undra. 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 Sauðfé. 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 Hefðbundin. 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 Heiðarlegur. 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 Prósent. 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 Vængur. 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 Athöfn. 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 Tónlistarmaður. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Strax. Strax. Undra. Undra. Sauðfé.
Sauðfé. Hefðbundin. Hefðbundin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Prósent. Prósent. Vængur. Vængur. Athöfn. Athöfn. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Einmana. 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 Veðurfar. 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 Hliðið. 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 Verða. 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 Tækni. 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 Glíantur. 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 Ásamt. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Mataræði. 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 Busta. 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 Einmana. Einmana. Veðurfar. Veðurfar. Hliðið. Hliðið. Verða. Verða. Tækni. Tækni. Glíantur. Glíantur. Ásamt. Ásamt. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Mataræði. Mataræði. Busta. Busta.
Lest. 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 Vinna. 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 Fylla. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. KM. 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 Önd. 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 Þjálfari. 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 Flóð. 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 Langt. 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 Baka. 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 Lest. Lest. Vinna. Vinna. Fylla. Fylla. Átta sig á. Átta sig á. KM. KM. Önd. Önd. Þjálfari. Þjálfari. Flóð. Flóð. Langt. Langt. Baka. Baka. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Frí. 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 Dómari. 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 Gráðugur. Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Hægur. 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 Sterkan. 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 Aðdáandi. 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 Baðherbergi. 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 Varla. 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 Klassískur. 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 Ein leið. Ein leið. Frí. Frí. Dómari. Dómari. Gráðugur. Gráðugur. Hægur. Hægur. Sterkan. Sterkan. Aðdáandi. Aðdáandi. Baðherbergi. Baðherbergi. Varla. Varla. Klassískur. Klassískur. Brenna. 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 Kenna. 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 Þungur. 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 Enda. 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 Bambus. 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 Samúð. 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 Hörmung. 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 Svipað. Svipað.
Svipað. Svipað. Þota. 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 Ríkisborgari. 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 Brenna. Brenna. Kenna. Kenna. Þungur. Þungur. Enda. Enda. Bambus. Bambus. Samúð. Samúð. Hörmung. Hörmung. Svipað. Svipað. Þota. Þota. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Guð. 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 Orka. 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 Skyndilega. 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 Kerfi. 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 Sal. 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 Útsýni. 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 Raflaða. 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 Niðurstaða. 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 Kjúklingur. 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 Skrifstofa. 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 Guð. Guð. Orka. Orka. Skyndilega.
Skyndilega. Kerfi. Kerfi. Sal. Sal. Útsýni. Útsýni. Raflaða. Raflaða. Niðurstaða. Niðurstaða. Kjúklingur. Kjúklingur. Skrifstofa. Skrifstofa. Tegund. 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 Snjallt. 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 Hvergi. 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 Staðreynd. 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 Sérstakt. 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 Dýfa. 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 Alltaf. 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 Léttvæg. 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 Þó. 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 Leiðtogafundi. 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 Tegund. Tegund. Snjallt. Snjallt. Hvergi. Hvergi. Staðreynd. Staðreynd. Sérstakt. Sérstakt. Dýfa. Dýfa. Alltaf. Alltaf. Léttvæg. Léttvæg. Þó. Þó. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi.
Armur. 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 Uppskeru. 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 Hrópa. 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 Sími. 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 Leiva. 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 Áhrif. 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 Tré. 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 Þótt. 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 Kennari. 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 Fjórðungur. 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 Armur. Armur. Uppskeru. Uppskeru. Hrópa. Hrópa. Sími. Sími. Leyfa. Leyfa. Áhrif. Áhrif. Tré. Tré. Þótt. Þótt. Kennari. Kennari. Fjórðungur. Fjórðungur. Kaffihús. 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 Heiðarleiki. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Byssu. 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 Kór. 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 Mynd. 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 Beita. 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 Tungumál. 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 Bekkjarfélagi. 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 Kaffihús. Kaffihús. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Í staðinn. Í staðinn. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Byssu. Byssu. Kór. Kór. Mynd. Mynd. Beita. Beita. Tungumál. Tungumál. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Fjarlægð. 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 Alþjóðlegt. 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 Vinnustaður. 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 Píramída. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vista. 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 Vel. Vel.
Vel. Vel. Því. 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 Hlutfall. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vinnustaður. Vinnustaður. Píramída. Píramída. Hér að neðan. Hér að neðan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vista. Vista. Vel. Vel. Því. Því. Hlutfall. Hlutfall. Frjósum. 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 Öld. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Festi. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Leið. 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 Andaðu. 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 Framleiða. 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 Vegna. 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 Ræðu. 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 Frjósum. Frjósum. Öld. Öld. Annað hvort.
Annað hvort. Festi. Festi. Benda til. Benda til. Leið. Leið. Andaðu. Andaðu. Framleiða. Framleiða. Vegna. Vegna. Ræðu. Ræðu. Flugfélag. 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 Umferð. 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 Míla. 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 Hjarta. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Rigning. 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 Ýta. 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 Góðgerðarstarf. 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 Skemmtilega. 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 Flugfélag. Flugfélag. Umferð. Umferð. Míla. Míla. Hjarta. Hjarta. Íttu á. Íttu á. Í gegnum. Í gegnum. Rigning. Rigning. Íta. Íta. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Skemmtilega. Skemmtilega.
Stormur. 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 Umönnun. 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 Þjófur. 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 Fagna. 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 Hraður. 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 Gera. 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 Leiðtogi. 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 Múrsteinn. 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 Byrja. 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 Framkvæma. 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 Stormur. Stormur. Umönnun. Umönnun. Þjófur. Þjófur. Fagna. Fagna. Hraður. Hraður. Gera. Gera. Leiðtogi. Leiðtogi. Múrsteinn. Múrsteinn. Byrja. Byrja. Framkvæma. Framkvæma. Alvöru. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Titill. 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 Dýrst. Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Ölin. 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 Hverfa. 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 Neita. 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 Kostnaður. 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 Ljótt. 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 Suðurhluta. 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 Alvöru. Alvöru. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Titill. Titill. Dýrst. Dýrst. Ölin. Ölin. Hverfa. Hverfa. Neita. Neita. Kostnaður. Kostnaður. Ljótt. Ljótt. Suðurhluta. Suðurhluta. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Bátur. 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 Sofandi. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Inni. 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 Fyrirgefa. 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 Vaskur. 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 Meðan. Meðan.
Meðan. Meðan. Framtíð. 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 Borga. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Bátur. Bátur. Sofandi. Sofandi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Inni. Inni. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vaskur. Vaskur. Meðan. Meðan. Framtíð. Framtíð. Borga. Borga. Aðgerð. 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 Heiðursmaður. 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 Endurvinna. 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 Óhreint. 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 Lágt. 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 Meðaltal. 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 Grár. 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 Manna. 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 Bjóða. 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 Samfélag. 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 Aðgerð. Aðgerð. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Endurvinna.
Endurvinna. Óhreint. Óhreint. Lágt. Lágt. Meðaltal. Meðaltal. Grár. Grár. Manna. Manna. Bjóða. Bjóða. Samfélag. Samfélag. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Stíl. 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 Byggir. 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 Tökling. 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 Eigandi. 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 Umslag. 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 Höfuðborg. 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 Stöð. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Hæll. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Stíl. Stíl. Byggir. Byggir. Tökling. Tökling. Eigandi. Eigandi. Umslag. Umslag. Höfuðborg. Höfuðborg. Stöð. Stöð. Skammast sín. Skammast sín. Hæll. Hæll.
Frelsi. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Menga. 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 Sæti. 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 Fangelsi. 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 Lögfræðingur. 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 Björt. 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 Veggfóður. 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 Meðal. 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 Rödd. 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 Frelsi. Frelsi. Skiftast á. Skiftast á. Menga. Menga. Sæti. Sæti. Fangelsi. Fangelsi. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Björt. Björt. Veggfóður. Veggfóður. Meðal. Meðal. Rödd. Rödd. Stutt. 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 Leiðari. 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 Verkfall. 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 Tak. Tak. Tak.
Skipulag. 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 Stríð. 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 Hækka. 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 Reglulega. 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 Krukku. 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 Bundin. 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 Stutt. Stutt. Leiðari. Leiðari. Verkfall. Verkfall. Þakk. Þakk. Skipulag. Skipulag. Stríð. Stríð. Hækka. Hækka. Reglulega. Reglulega. Krukku. Krukku. Bundin. Bundin. Hraði. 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 Ford. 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 Skaldskapur. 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 Mikið. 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 Uppgötva. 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 Svan. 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 Hreyfing. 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 Avenue. Avenue. Avenue.
Avenue. Hjálm. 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 Dagatal. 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 Hraði. Hraði. Ford. Ford. Skáldskapur. Skáldskapur. Mikið. Mikið. Uppgötva. Uppgötva. Svan. Svan. Hreyfing. Hreyfing. Avenue. Avenue. Hjálm. Hjálm. Dagatal. Dagatal. Vissulega. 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 Reiðufé. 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 Píanóleikari. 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 Fána. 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 Námskeið. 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 Dýfa. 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 Ráðgáta. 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 Æðislegt. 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 Norður. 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 Visku. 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 Vissulega. Vissulega. Reiðufé. Reiðufé. Píanóleikari. Píanóleikari.
Fána. Fána. Námskeið. Námskeið. Dýfa. Dýfa. Ráðgáta. Ráðgáta. Æðislegt. Æðislegt. Norður. Norður. Visku. Visku. Dalur. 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 Hitastig. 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 Ráðlerkja. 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 Hvorki. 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 Ákveða. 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 Hestur. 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 Auka. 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 Útskýra. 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 Mistakast. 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 Leiða. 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 Dalur. Dalur. Hitastig. Hitastig. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Hvorki. Hvorki. Ákveða. Ákveða. Hestur. Hestur. Auka. Auka. Útskýra. Útskýra. Mistakast. Mistakast. Leiða. Leiða. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Þreyttur. Metra. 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 Setning. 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 Tímaritið. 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 Flugvél. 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 Aftur. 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 Röð. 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 Banka. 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 Styttu. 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 Blautur. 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 Þreyttur. Þreyttur. Metra. Metra. Setning. Setning. Tímaritið. Tímaritið. Flugvél. Flugvél. Aftur. Aftur. Röð. Röð. Banka. Banka. Styttu. Styttu. Blautur. Blautur. Hugur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Keisari. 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 Stöng. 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 Stöng.
Aska. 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 Klárt. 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 Fótbolti. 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 Dýrmætur. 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 Bráð. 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 Fáir. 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 Hugur. Hugur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Keisari. Keisari. Stöng. Stöng. Aska. Aska. Klárt. Klárt. Fótbolti. Fótbolti. Dýrmætur. Dýrmætur. Bráð. Bráð. Fáir. Fáir. Reynsla. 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 Vindur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Gosið. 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 Vandræði. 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 Slys. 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 Frekar. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Þunglindi. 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 Þögn. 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 Reynsla. Reynsla. Vindur. Vindur. Halda áfram. Halda áfram. Gosið. Gosið. Vandræði. Vandræði. Slys. Slys. Frekar. Frekar. Erfitt. Erfitt. Þunglindi. Þunglindi. Þögn. Þögn. Skíði. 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 Renum. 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 Kex. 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 Leikhús. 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 Máttur. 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 Jörð. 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 Blindur. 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 Pop. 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 Samskipti. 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 Spegill. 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 Skíði. Skíði. Renum. Renum. Kex. Kex.
Leikhús. Leikhús. Máttur. Máttur. Jörð. Jörð. Blindur. Blindur. Pop. Pop. Samskipti. Samskipti. Spegill. Spegill. Fallara. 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 Hoppa. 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 Kvitu. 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 Austur. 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 Fast. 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 Einfalt. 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 Meðlimur. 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 Tilraun. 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 Gras. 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 Brut. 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 Fallara. Fallara. Hoppa. Hoppa. Kvitu. Kvitu. Austur. Austur. Fast. Fast. Einfalt. Einfalt. Meðlimur. Meðlimur. Tilraun. Tilraun. Gras. Gras. Brút. Brút. Svindla.
Svindla. Svindla. Svindla. Lúa. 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 Ís. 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 Heilsa. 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 Til. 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 Skipstjóri. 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 Tilgangur. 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 Blása. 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 Á. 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 Keppni. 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 Svindla. Svindla. Lúa. Lúa. Ís. Ís. Heilsa. Heilsa. Til. Til. Skipstjóri. Skipstjóri. Tilgangur. Tilgangur. Blása. Blása. Á. Á. Keppni. Keppni.